pơđŏk hrơi sa mơyang, hrơi Khua hla hơdơr Yêsu añ kơ tơnap. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô tui Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yôhan črăn 12, mơ̆ng glông 1 truh pơ 11. Năm hrơi hlâo kơ Paskha, Yêsu Khua nao pơ Bethani ƀơi Lazar dŏ, pô Yêsu Khua brơi tơgŭ hơdip laih mơ̆ng ƀing djai. Ƀơi anŭn, gơñu pơprăp laih brơi kơ Yêsu Khua ƀơ̆ng huă. Martha ngă na. Lazar jing sa čô amăng ƀing pô dŏ ƀơ̆ng huă hrŏm tŏm Yêsu Khua. Maria mă hơget ia jâo ƀâo phuh yôm biă mă kiăng kơ bah tơkai Yêsu Khua. Laih anŭn mă ƀŭk ñu sut tơkai Yêsu Khua. Mơnao hmâo hiam biă kơ sang. Yuđa Iskariôt, sa čô amăng ƀing juăt tui Yêsu Khua, pô amra jao ba Yêsu Khua, laĭ: Yua hơget, yua hơget ƀu sĭ ôh ia ƀâo hiam anŭn 300 prăk, đah mơ̆ pơpha brơi kơ ƀing rin? Ñu laĭ tui anŭn, ƀu djơ̆ ôh yua kơ ñu hơning kơ ƀing rin, samơ̆ yua kơ ñu sa čô mơnuih tlĕ dŏp, ñu djă kơdŭng prăk. Tơdah hmâo hơget lĕ amăng anŭn, ñu huăk mă hĭ. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ: Lui mă ai mơ̆, ñu rơnăk mă kơ hrơi sŏm kâo. Kơyua dah ƀing rin gih hmâo nanao tŏm gih, samơ̆ kâo gih ƀu hmâo nao ôh. Lu pô mơ̆ng ƀing Yuđaiô thâo Yêsu Khua dŏ ƀơi anŭn. Hơnŭn ñu rai, ñu djă yua kơ Yêsu Khua đôč, biă dah akiăng lăng Lazar dơ̆ng, pô Yêsu brơi tơgŭ hơdip laih mơ̆ng ƀing djai. Ƀing pô khua hơduah pơsit djai tŏm Lazar mơ̆n. Kơyua dah yua kơ ñu, lu ƀing Yuđaiô lui kơ ñu hăng đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Hơnŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Kâo sĭt mơ̆n kah lĕ hră Yôhan čih mơit ƀăng trŭm hră anai hmâo tơlơi yôm. Ơ adơi amai, adơi ayŏng kiăng khăp, kah lĕ ta hmư̆ trŭm hră anai, kah lĕ hrơi, năm hrơi hlâo kơ Paskha prŏng biă mă, Yêsu Khua ñu nao Bethani ƀơi Lazar dŏ ƀơ̆ng huă. Samơ̆ sĭt yơh, ƀing Martha anai hăng Lazar anai, kah lĕ atla adơi amai ñu ƀuh laih Yêsu, Lazar djai, ñu pơtơgŭ hơdip ană Lazar. Kah lĕ tla adơi amai ñu ƀuh Yêsu nao pơ Bethani anai, ñu pơpŭ pơprăp ƀơ̆ng huă kơ Yêsu Khua. Tơdah lĕ anŭn amai ñu mă ia jâo pik nơmbeh pơ tơkai ană Yêsu. Kah lĕ pơpŭ kơ Yêsu, yua Yêsu ñu thâo hmâo kơdrưh, anŭn ñu thâo pơsuaih kơ Lazar djai laih hơdip ƀiă dơ̆ng. Anŭn ñu thâo pơpŭ pơprăp, ñu pik ia jâo pơpŭ kơ Yêsu Khua. Hmâo mơ̆n sa čô kơ ƀing anŏ Yuđa Iskariôt anai, kiăng tui anŏ kơiăng Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua, anŏ Iskariôt anai, ñu djơ̆ tơlơi hưp ham kơ djơ̆ tơlơi prăk kăk, djơ̆ tơlơi ñu ngă kơ Yêsu Khua, ñu či ngă tơnap kơ Yêsu Khua. Anŭn yơh kah lĕ ƀing gơ̆ kiăng kơ sĭ anŏ ia phuh hiam 40 prăk, samơ̆ ñu pap kơ ƀing rin, samơ̆ cuối cùng mơ̆ ñu mă huăk, mă hĭ prăk ñu. Kơ anŭn cuối cùng anŭn ñu ngă kơ Yêsu, djơ̆ tơlơi tơnap kơ Yêsu, ñu pơjing djơ̆ tơnap kơ Yêsu, anŭn ñu pơmĭn wĭt dơ̆ng ñu jing hĭ djai drơi jăn ñu rŭt tơkuai. Ñu ngă kơ Yêsu kua khư đơi yơh tơlơi prăk ñu mă hĭ abih ñu anŏ jing hơdjih drơi jăn ñu pô. Ană mơnuih ta hrup anŭn mơ̆n. Kah lĕ amăng čar kwar anai. Samơ̆ ta ngă hiam ngă mơak yơh tơlơi kơ pô anŭn. Samơ̆ kơ pô anŭn dơ̆ng tơblư̆ wĭt kơ ta dơ̆ng. Hrup hăng anŭn mơ̆n, ñu pơrơđah kơ anŏ ƀăng hră anai, kah truh pơ ană mơnuih ta hrup anŭn mơ̆n. Kơ kiăng khăp, kiăng ơn, djŏp ta anai anŭn kơ pơdjru ñu soh, samơ̆ cuối cùng tơblư̆ kơ ană mơnuih ta hmâo mơ̆n, anŏ ƀăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ cuối cùng kơ anŏ ƀing anŏ, ƀing rin ƀing anŭn, nanao ñu kơ Yêsu Khua, ñu thâo pơpŭ, thâo pơôn nanao kơ Yêsu Khua. Kah lĕ bơni kơ Yêsu Khua, kah lĕ bơni kơ ƀing ta, iâu laĭ mơ̆n kơ kâo, yua dah kơ brơi kâo mŭt, yua tơlơi thâo khăp, mă thâo mă bruă kơjăp khăp kơtang tring iâu laĭ nanao kơ Yêsu, brơi Yêsu dŏ nanao hăng kâo. Bơni kơ Ama, bơni ƀing ta.